Sa tao kapag busol ning mandayla na COVID-19 response, dakulbang kitang kaipuhan maaraman na makakatabang sa satuyang paghiro sa uro aldaw. COVID-19 Updates! COVID-19 Updates! Sa rungdala, tangaring maihatod sa mga Nagenyo ang bagong bareta dapit sa lagduan na kampanya kontra sa nasambit na hilang. COVID-19 Updates! Marin hapon po sa Indogabos. Ako po si Eric Salvino, ang Program Manager po kang Ginhawang Nagenyo Program. May maray na bareta po kami sa Indogabos sa paagi po kang sarong ordinansa na pinasar po sa Sangguniang Panglungsod. Ito pong ordinance number 2020-079 o ang inaapod na Naga City Community Employment Program. Ini po sarong ordinansa na mawat makatabang duman sa mga tugang natong nawaran trabaho dahil sa COVID-19. Kunyan sa ronda po kung ano po ang nakakapalaman sa ordinansang ini. Inot po kung ano po itong mga kwalipikadong mga proyekto sa iraron kong ordinansang ini. Inot si mga maintenance po ka mga public infrastructures, si mga existing na infrastruktura sa mga barangay, araw po kang mga barangay hall, mga multipurpose building, kung igwa na pong mga existing na mga public infrastructure, pwede po iyan mapaagi sa Community Employment Program. Mga pagtanom, mga paglinig po sa mga drainage, iyan po ang mga proyektong inaako ta. Ano ba itong mga kwalipikadong pinagagastusan? Inot po, since ini po Emergency Employment Program, ang saro sa pinagagasusan kang ordinansang ini, yun po si pagpasweldo duman sa mga matrabaho. Pandua po si mga simpleng materyales na gagamiton sa pagmantener katong mga public infrastructures na nasabi ko. Pantulo si simple hand tools na pwedeng gamiton, arog kang mga pala, arog kang mga pagtatanom. Isay man po ang mga kwalipikadong beneficiaries. Inot po si mga mayong trabaho, unawaran trabaho dahil sa pandemya sa panahon na ini. Pandua, ini dapat po residente kang naga. Pantulo, mga nag-iedad po 21 hanggang 59 anyos. So, ini po, dakulang bagay na kami po nag-i-incaminar sa kada saro na mga organisasyon o individual na lalo na po si mga nasasakitan na magbuhay ngunyan dahil mayong pinagkukuanan ng hanap buhay. Kamo po, kung pwede kamo makapagbuo ng 10 na miyembro, asin makapag-submit po kamo ng proposal, makapag-coordinate po kamo sa barangay, aakuon mi po ang proposal, asin pag-aadalan kung hindi po kwalipikado. Sa ngunyan po, dakulo na nag-avail kan sa tuyang mga programa na ini. As of now, na po kitang na aprubahan na proposals na 220. Igo po ning total na beneficiaries na 3,020, nag-a-amount po sa 9,306,200 pesos. Dagos-dagos pa po ini hanggang may COVID. Kaya po si mga yaon sa mga barangay na mga organisasyon na may bistado kamong mayong trabaho na sasakitan, both mi po na kamo imbitaran na mag-give po ng proposal, mag-igdi ka mo sa opisina, pag-adalan ta, pag-ulayan ta, kung paano po kami makakatabang. Maugma sa pagmati sa muyang opisina na sa paagi po kang programang ini na mas na naitutulay ta sa tuyang mga tugang na makaigwa po ng panggastos sa aral daw sa dikit na panahon. So iyo po ini ang Naga City Community Employment Program. Mabalos po. Andagin yung mahiwas ang aram, danay na kuso sa pagdara ng kauswagan. COVID-19 Updates! COVID-19 Updates!